Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 9 cang 1 in cang 27 tiang siarnak kan nei tlang pei. Tirhthlah ih covo le ṭuanvo. Miluat ka si lo maw? Tirhthlahmi ka si lo maw? Kan Bawipa Jesuh ka hmu zo a si lo maw? Cule nannih tla cu Bawipa ih hrang ka hnaṭuanpi ih rah nan si lo maw? Midang in tirhthlah ih in ruah lo hmanah nannih cun in ruat, ziangahtile Bawipa thawn nan pehzom awk ruangah tirhthlah ka sinak kha nemhngettu nan si. Midang in in simsiat tikah hiti in ka ṭang ṭheu: Ka hnaṭuanmi hrangah hin ti le rawl hlawhtlak ka si ve lo maw? Tirhthlah dang pawl, Bawipa ih naule pawl le Piter ih tuahmi thlun in an nupi pawl an hruai vivo vekin ka khualtlawnnak ah kei khal in zumtu nupi hruai theinak thu ka nei ve lo maw si? Asilole Barnabas le keimah lawng maw pumcawmnak ih hna ṭuan ciamco ṭul kan si? Zoso mah ih paisa hmangin ralkap a ṭuan dah? Lothlopa in a lo sung ihsin a suakmi sabit kha ei loin a um dah maw? Tuukhalpa in a tuu hnawi kha in loin a um dah maw? Nitin kan nunnak ih kan tonmi lawng ihsin tahṭhimnak a lak theih ti hlah uh. Daan khal in hiti thotho in a sim. Moses Daan sungah fang a cil rerotu cawcang cu a hmur ṭem hlah ti a um a si. Hiti a um tikah Pathian hi cawcang ih zawn a ruat a si maw? Asilole kanmah zawn ruat ih a rak timi so? A si, a simsanmi cu kanmah hi kan si. Leilettu siseh, fang attu siseh, fangcang covo nei ve ding ruat in an ṭuan fingfing. Nanmah lakah kannih in thlarau lam thlaici kan vorh. Thilri lam in comi kan neih ve tikah hin a tam tuk tiah nan ruat maw si? Midang pawl in nan hnen ihsin hi bangtuk ngah ding an beisei a si ahcun, kannih cun tam deuh in beisei ding kan si sawn lo maw? Sikhalsehla cutiin kan lo ti lo ih tlunah Khrih ih Thuthang ṭha hi khamtu a nei pang ding ti phanah ziang hmuahhmuah cu a tuar in kan tuar lam sawn a si. Nanmah khal in biakinn ih hnaṭuantu pawl cun biakinn ihsin rawl an ngah ih biakṭheng ih thawinak a petu pawl khal in covo an nei ti nan thei ṭheh ko. Cuvek thotho in thuthang a phuangtu pawl khal an thuthang phuannak ihsin an pumcawmnak ngah hai seh ti cu Bawipa ih thupekmi a si. Sikhalsehla atu tiang cu hi bangtuk ka co theimi pawl hi ka la duh lem lo. Hiti ih ca ka ngan khal hi ka co theimi co duh ah a si lo. Cuti ih ka tuah ding hnak cun thih ka duh sawn. A dik zawng ih ka uan awknak hi zohman in thulo lak ih an canter ding cu ka duh lo. Thuthang ṭha ka phuan ruangah hin uan awk theinak ka nei ka ti lo, ziangahtile phutmi ka si si. Thuthang ṭha phuang lo ih ka um ahcun ka hmakhua a pit a si. Ka hnaṭuanmi hi keimah duh ih ka hrilmi sisehla ṭuanman ngah ding ka ruat men ding. Sikhalsehla atu cu ka ṭuanvo ih retmi a si, ziangahtile Pathian in ka hnenih i pekmi hnaṭuan a si. Ziangso ṭuanman comi le ngahmi ka neih? Ka ṭuanman comi cu a man la loin Thuthang ṭha ka phuan theimi le hlawhman la lo ih Thuthang ṭha hrangih ka ṭuanmi hi a si sawn. Kei cu miluat ka si, zo ih sal hman ka si lo. Sikhalsehla mi a tam thei tawk ih hruai ngah dingah mi hmuahhmuah ih sal ah ka cang. Judah mi pawl lakih hna ka ṭuan tikah Judah mi hruai ngah dingah Judah mi vekin ka um. Keimah cu Moses Daan hnuai ah ka um nawn lo nain Daan hnuai ih a ummi pawl hruai ngah dingah cun Daan hnuai ih a nung vekin ka um. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in Jentail mi pawl lakih hna ka ṭuan tikah Jentail mi pawl hruai ngah dingah Judah Daan thlun loin Jentail mi pawl vekin ka um. Hiti ih ka um tikah Pathian Daan ka thlun lo tinak a si lo. Khrih ih Daan hnuai ah ka um a si. Zumnak a derdaimi pawl lakah cun anmah hruai ngah dingah zumnak a derdaimi vekin ka nung. Cuticun ziangti kong zawng a va si khalle anmah ka hruai ngah theinak ding a si ahcun mikip hnenah ziangkim ah ka cang vivo. Hi hmuahhmuah hi Thuthang ṭha hrangih ka tuahmi a si ih a thluasuahnak kha ṭawm ve dingin ka duhmi a si. Tlanzuamnak ah mi tampi an tel ṭheu nain pakhat lawngin tlanzuam man a ngah ti cu nan theih ṭhehmi a si. Curuangah zuam man ngah suak dingin tlan uh. Lehzuamnak ih a teltu hmuahhmuah in an zir lai ahcun daan fek zet an thlun ih an taksa an sawizoi. Cuti ih an zuam rero cu a vuai theimi pangpar kual lukhuh men ngah duh ah a si. Sikhalsehla kannih cu a vuai thei lomi pangpar lukhuh ngah duh ah daan fek tein kan thlun ih kan sawizoi aw ve. Curuangah hmuitin thleng suak dingin ka tlan ih thlilak a thong mentu pa vek ka si lo. Lehzuamnak hmunah tel ciar uh tiah midang ka sawm rero hnuah keimah riangri hnonmi ka si pang ding ti phanah ka taksa cu ka hrem ih ka uk a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.